בעזר השם מסכת נדרים דף מ ב, מיר שטייען דף מ א עמוד ב' ביי די ערשטע משנה, די משנה איז ממשיך די רשימה פון זאכן וואס מען מעג און וואס מען טאר נישט טון צווישן א מדיר און א מודר, איינער האט געזאגט אז ער גייט נישט הנאה האבן פון די צווייטע, אדער בעסער געזאגט איינער האט געזאגט אז ער לאזט נישט יענעם הנאה האבן פון אים, שטייט די משנה ורוחץ עמו באמבטי גדולה אבל לא בקטנה, אז זענען זיך ביידע רוחץ אין א אמבטיה, איז אויב ס'איז א קליינע, איז ווען איינער גייט אריין איז די וואסער גייט ארויף, זאגט די משנה אז דעמאלטס קומט אויס, לאמיר זאגן ראובן טאר נישט מהנה זיין פאר שמעון, און שמעון איז דא אין די אמבטיה און ראובן גייט אריין, און יעצט די וואסער באדעקט אים אסאך אסאך מער און מיט דעם איז ער אים מהנה, ס'איז כאילו ער נעמט ווארעמע וואסער און ער גיסט אויף אים, איז פאר דעם טאר ער נישט זיך רוחץ זיין מיט אים אין אמבטיה קטנה, אבער אין א גדולה מעג ער יא. פארוואס? ווייל ביי א גדולה איז די וואסער גייט נישט באמת ארויף, און דער משהו וואס ס'גייט יא ארויף אזא גרויסע שטח קען מען זיך נישט אנשפירן, איז דאס הייסט נישט אז ער האט אים מהנה געווען. איז לגבי רחיצה באמבטיה ווענדט זיך א גדולה או קטנה, ס'קען זיין נוגע, גייט אין מקווה, כ'ווייס א קליינטשיגע פיצעלע מקווה אין דעם דערפעלע, איז מען דארף אכטונג געבן אז ער זאל נישט מאכן אז ס'גייט ארויף מער וואסער אויף יענעם. די צווייטע הלכה אין די משנה, וישן עמו במיטה, מען מעג זיך אפרוען מיט אים אין די זעלבע מיטה, רבי יהודה אומר בימות החמה אבל לא בימות הגשמים, רבי יהודה איז א הסבר פון די תנא קמא, ס'איז נישט דא צוויי שיטות, און ער זאגט אזוי, בימות החמה וואס די חום וואס איין גוף גיט פאר די צווייטע העלפט נישט פאר יענעם, אדרבה ס'מאכט מער אומבאקוועם, דעמאלטס מעג מען, אבער בימות הגשמים ווען ס'איז מ'פרירט און ס'קען אים מהנה זיין כפשוטו, איז דעמאלטס טאר מען נישט. מפני שהוא מהנהו. קומט אויס דערווייל האט די משנה געזאגט רחיצה און ישן במיטה, און אויף ביידע פון זיי האט מען געמאכט א שפאלט אמאל יא אמאל נישט, ביי אמבטיה די חילוק קטנה מיט גדולה, און ביי די מיטה איז א נפקא מינה גשמים מיט ימות החמה. די דריטע הלכה אין די משנה, ומיסב עמו על המיטה, זיי ביידע מעגן זיך אנשפארן, דאס הייסט ווען מען עסט א סעודה און ער זיצט אויף די זעלבע בענקל, אז דאס איז ווייניג, איז דעמאלטס נישט דא קיין פראבלעם בכלל אז ער איז אים מחמם, איז דעמאלטס מעג מען יא, ס'הייסט נישט אז ער איז אים מהנה. פערדע הלכה אין די משנה, ואוכל עמו על השולחן, מען מעג עסן ביי אים אויפן זעלבן טיש, און מען דארף נישט חושש זיין אז אפשר וועט ער עסן פון די מנה פון די צווייטע, דאס הייסט אז ראובן טאר נישט הנאה האבן פון שמעון, דארף מען נישט חושש זיין אז ראובן וועט עסן פון שמעון'ס טעלער, ס'וועט אויסקומען אז שמעון איז אים מהנה. די לעצטע הלכה אין די משנה איז לגבי תמחוי, תמחוי מיינט א טעלער, פריער האט מען גערעדט וועגן א שולחן, זאגט די משנה אבל לא מן התמחוי, מען טאר נישט עסן פון די זעלבע טעלער פארוואס? א אינטערעסאנטע זאך, לאמיר זאגן ס'איז א יוך וכדומה, יעדע זאך, אויב ס'איז דא ווינציג דארט, איז ווען ראובן עסט ווייניגער, איז מיט דעם מאכט ער אז שמעון זאל קענען עסן מער. ווייל ער לאזט איבער, ווייל ביידע עסן פון די זעלבע טעלער, טארן זיי נישט עסן פון די זעלבע טעלער, ס'זאל זיך נישט רעכענען אז איך בין אים מהנה מיט דעם וואס איך עס ווייניג, באקומט ער מער, אבל אוכל הוא עמו מן התמחוי החוזר. אמאל איז דא א טעלער וואס איז א גרויסע טעלער, א רבי'שע טאץ, און ער נעמט און דער צווייטער נעמט, אבער ס'איז דא אזויפיל אז ס'גייט איבערבלייבן נאך ביידן און מ'גייט עס צוריק טראגן צו די באלעבאס, איז דעמאלטס נישט קיין נפקא מינה וויפיל ער עסט וויפיל די אנדערע עסט, ס'איז דא גענוג און נאך. און דאס זענען די פינף הלכות פון אונזער משנה. די ערשטע איז געווען רחיצה באמבטיה די חילוק גדולה מיט קטנה, צווייטע איז געווען ישן במיטה די חילוק נאר בימות החמה מעג מען בימות הגשמים נישט ווייל ער ווארעמט אים אן, מען מעג זיין מיסב עמו במיטה, מען מעג עסן אויף די זעלבע שולחן, מען איז נישט גוזר ער וועט נעמען פון די זעלבע מנה, ער וועט נעמען יענעמס, און לגבי תמחוי ווענדט זיך ווייטער, א קליינע תמחוי טאר מען נישט עסן פון די זעלבע טעלער, א גרעסערע וואס וועט איבערבלייבן מעג מען יא עסן פון די זעלבע טעלער. זאגט די הייליגע גמרא, תניא מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, לא ירחץ עמו באמבטיה ולא ישן עמו במיטה, די ברייתא ברענגט א שיטה פון ר' מאיר, בין גדולה בין קטנה, אז דאס איז שיטה פון ר' מאיר, ס'איז ידוע אין שס אז זייער אסאך מאל איז דא גזירות פון ר' מאיר, מ'פסק'נט ווי ר' מאיר בגזירותיו, איז ווען מען רעדט גזירות פון ר' מאיר פשט איז ר' מאיר איז מסכים צו די עיקר די דינים פון אונזער משנה, נאר ר' מאיר גייט מיט איין טראט מער צו מחמיר זיין אז מען זאל נישט לאזן א אמבטיה גדולה אלס גזירה אטו אמבטיה קטנה. איז ר' מאיר אין די ברייתא זאגט איך וואלט למשל גע'אסר'ט אמבטיה גדולה אויך אלס א גזירה. די זעלבע זאך לגבי די מיטה, אונז האבן געזען אין די משנה ס'איז דא נפקא מינה ימות החמה ימות הגשמים, ר' מאיר לערנט אז ס'איז נישט מעלה ומוריד, ווייל מ'וועט אסר'ן אויך בימות החמה אטו ימות הגשמים. אין די ר"ן זעט מען אז אויך לגבי מיטה איז פאסיג א גדולה מיט א קטנה, ווייל א גרויסע מיטה איז אויך נישט דא קיין שום הנאה, עס איז גרויס גענוג און נאך, איז אבער מען קען גוזר זיין גדולה אטו קטנה, וקטנה בימות החמה אטו קטנה בימות הגשמים, ר' מאיר מאכט די זעלבע די גאנצע גזירה. יא, ווייל ס'איז נישט קלאר די גדרים וואס איז גדולה וואס איז קטנה, איז יא. יא, ווען איז קאלט און ווען איז הייס, וואס הייסט ימות החמה וואס הייסט ימות השמש, מ'האט אלץ גע'אסר'ט. און דאס איז די שיטה פון ר' מאיר, לא ירחץ עמו באמבטיה, ולא ישן עמו במיטה, אויף די גאנצע מעשה זאגט מען בין גדולה ובין קטנה, ווינטער, זומער, פרילינג, ווען דאס איז, פארטיג. זאגט די הייליגע ברייתא ווייטער, ר' יהודה אומר, ר' יהודה איז אונזער משנה, ר' יהודה אומר, גדולה בימות הגשמים, דאס הייסט אזוי, א גרויסע בעט קען מען בימות הגשמים אפילו, ווייל איינער איז ווייט פון די צווייטע, ווייל איינער איז, איין מענטש איז ווייט פון די אנדערע מענטש אין דער מיטה, איז ער ווארעמט נישט אן די אנדערע מענטש, אבער בקטנה מעג מען, קען מען נאר בימות החמה, ס'איז גדולה קען מען אלעמאל, אבער קטנה נאר בימות החמה, איז די די זאכן זענען מותר, און רוחץ עמו באמבטי איז נאר גדולה. איז דער ר"ן זאגט, ער לערנט בעצם פונקט אזוי ווי אין די משנה, ער האט צוגעלייגט א קליינע פרט לגבי א מיטה גדולה מעג מען אויך בימות הגשמים, אבער ער לערנט נישט אן די גזירות פון די משנה. נאך א זאך ומזיע עמו בקטנה. אז מען גייט אריין אין א שוויץ באד אין אזא מין אמבטי וואס איז נאר שוויצן, איינער מיט די צווייטע נישט מעלה און מוריד, ס'איז נישט קיין נפקא מינה, די מצב, די אוויר גיט שווייס פאר די מענטשן, איז אפילו בקטנה מזיע עמו. אבל מיסב עמו על המיטה ואוכל עמו על השולחן, אבל לא מן התמחוי, אבל אוכל מן התמחוי החוזר, אמר רבי יוסי ברבי חנינא, מן התמחוי החוזר מיינט אז ס'גייט צוריק צו די באלעבאס ווייל ס'איז געבליבן איבעריג. איז אויב אזוי, די ברייתא האט סך הכל געוויזן אז די משנה גייט ווי רבי יהודה און רבי מאיר האלט אז מען דארף אויכט גוזר זיין. יא, מיר פסק'נען אזוי ווי ר' יהודה. זאגט די הייליגע משנה לא יאכל עמו מן האבושל לפני הפועלים. דאס הייסט אז ס'איז דא דא צוויי מענטשן וואס איינער טאר נישט הנאה האבן פון די צווייטע, און ביידע זענען פועלים, און דא האט דער באלעבאס זיי צוגעגרייט עסן פאר די אלע פועלים. יעצט, מען רופט דאס אן א טעלער וואס די פועלים עסן, אמאל רופט מען אן אזא אבוס, דאס איז בדרך כלל דער נאמען וואס מען גיבט פאר א כלי וואס בהמות עסן פון דעם, און דער ר"ן זאגט אז די סיבה פון דעם איז וויבאלד אז ס'איז א זייער א גרויסע קערה, די ר"ן איז געדרוקט ביי די פריערדיגע משנה, ס'איז די דריטע שורה פון די מיטעלע שורות אין דעם ר"ן, די ר"ן זאגט שמתוך שהם עמלים אוכלים הרבה ואובסין אותן כבהמות. א מענטש אסאך מאל האט געארבעט ביטער שווער, ס'קומט סוף טאג ס'איז א שרעק וויפיל דער מענטש עסט, איז על כל פנים קען זיין ס'איז א מוסר ספר אויך דער ר"ן, ער זאגט אונז אזוי קוקט דאס אויס, אבער אז ס'איז דא אזא מין בחינה ביי די פועלים, איז דאס שטייט, פאר דעם הייסט דאס אבוס, ער וויל פשוט מסביר זיין, ווי זאגט מען, דער ר"ן מיינט קיינעם נישט, ער האט געוואלט ארויסברענגען דעם טייטש פון דעם ווארט, האט ער געזאגט, ס'פאסיג צו נוצן דעם ווארט ביי די כלי וואס די פועלים עסן פון דעם. על כל פנים, וואס איז די הלכה וואס עס שטייט דא? אז די פועלים, זיי קיינמאל גיבן נישט צוריק פאר די באלעבאס, אפילו ווען ס'איז דא אסאך. איז פאר דעם טאר מען נישט עסן צוויי אזעלכע סארטן מענטשן פון אזא זאך, ווייל וויפיל ער עסט ווייניגער קען יענער עסן מער. נאך א זאך, ולא יעשה עמו באומן, אומן מיינט אז ווען מען אקערט אויס אין א כרם, און מען דארף מאכן די ערד ווייך כדי מען זאל קענען איינפלאנצן, ערשט דארף מען דאס ווייך מאכן די חרישה, איז דא שטייט אין די משנה אז ר' מאיר לערנט דברי ר' מאיר אז אויב דו האסט ראובן מיט שמעון, ראובן טאר נישט מהנה זיין פאר שמעון, ראובן גייט פאר שמעון ער אקערט אויס די אנדערע, אבער וויבאלד אז ער אקערט אויס דא, ווערט די קרקע אביסל נענטער, ווערט אויך ווייך. יעצט ר' מאיר האט געהאלטן אז מען טאר נישט אויסאקערן בכלל אפילו ווען איינער אקערט אויס די זייט פעלד און די אנדערע אקערט אויס גאנץ ווייט פון אים, באופן וואס נישט יענעמ'ס אקערן מאכט נישט דא זאל זיין ווייך, אבער ר' מאיר איז דאך דער וואס מאכט גזירות, האט ר' מאיר געזאגט ווען מ'איז נאנט פארשטייסטו דאך אז ער העלפט אים, זאל מען נישט בכלל מען זאל נישט חורש זיין אין דעם זעלבן שדה גזירה די זעלבע ר' מאיר לשיטתו פון די ברייתא, וחכמים אומרים עושה והוא ברחוק ממנו, אויב ער איז ווייט פון אים מעג ער עס טון, זאגט די גמרא, בקרוב לא פליגי דאסור, די חכמים זענען מסכים ווייל ס'איז א מציאות אז ער העלפט אים מיט דעם וואס ער מאכט אים ווייך די קרקע לעבן אים ווערט זיין קרקע אויך ווייך כי פליגי ברחוק, ר' מאיר סבר גזרינן רחוק משום קרוב דקא מרפי לה לארעא קמיה, ורבנן סברי לא גזרינן. זאגט די הייליגע משנה מיר גייען אריבער מ"ב עמוד א', שביעית, א שמיטה'דיגע משנה, המודר הנאה מחבירו לפני שביעית, א מענטש וואס האט זיך גע'אסר'ט טאר נישט הנאה האבן פון זיין חבר, און ס'איז געווען נישט שמיטה, לפני שביעית מיינט אנדערע יארן פאר שמיטה, איז דא צוויי זאכן וואס איז חל צוליב די הנאה, אינו יורה לתוך שדהו, דאס הייסט ער טאר נישט אריינגיין ביי יענעם אין פעלד, דאס איז אסור בדריסת הרגל, אונז האבן געזען אז ווען איינער אסר'ט זיך בהנאה סתם, איז די משניות על כל פנים אין נדרים האלטן אז מ'איז אסור אויך בדריסת הרגל, ס'איז דא שיטות וואס זיי האלטן אז דריסת הרגל איז א זאך וואס בלייבט מותר אפילו נאכדעם וואס איינער אסר'ט זיך אויף די צווייטע, פארוואס? ווייל עס איז ויתור, אבער די משניות דא גייען בסתמא אז מען טאר נישט אפילו אריינטרעטן ביי יענעם ווייל דו טארסט נישט הנאה האבן פון אים, איז מען הייבט אן מיט זייער א פשוטע הלכה, די ר"ן גיבט זיך זייער שטארק אפ במשך די סוגיא אין די גאנצע בלאט. די חידוש פון די שורה, אז לכאורה ס'איז נישט דא קיין חידוש דא. אין הכי נמי, ס'קען זיין אז ס'איז אטו רישא אטו סיפא, אז מ'טראכט אריין, אז א מענטש זאגט אז איך אסר דיר אין הנאה האבן פון מיר, טארסט נישט אריינגיין ביי מיר, אזוי ווי מיר האבן שוין געלערנט אז מ'איז אסור בדריסת הרגל. ואינו אוכל מן הנוטות, און יענער טאר אויך נישט עסן פון צווייגן, אפילו אויב די צווייגן מיט די פירות גייען ארויס פון מיין קרקע און יענער קען הנאה האבן פון די פירות אן אריינגיין ביי מיר אין קרקע, טאר ער נישט הנאה האבן פון די פירות ווייל ער טאר נישט הנאה האבן פון מיר בכלל. איז סיי ער טאר נישט אריינקומען ביי מיר, סיי ער טאר נישט עסן פון די פירות אפילו אויב ער איז מצליח אנצוקומען פון אינדרויסן. ובשביעית, אבער אז יענער טאר נישט הנאה האבן פון אים די שמיטה יאר, איז דעמאלטס אינו יורה לתוך שדהו, אבל אוכל הוא מנטיעות הנוטות. אויב יענער קען מצליח זיין צו נעמען פירות שטייענדיג אינדרויסן פון מיין פעלד, קען ער נעמען פירות ווייל ס'איז נישט מיינע, ער האט נישט הנאה פון מיר, ער האט הנאה פון די רבונו של עולם, ס'איז הפקר, שביעית איז דאס מפקיר ממילא, איז אויב אזוי פארוואס טאר ער נישט אריינגיין ביי מיר אין פעלד? די גמרא פרעגט די קשיא, סוף מ"ב עמוד ב', איינע פון די תשובות פון די גמרא איז, בעצם מעג ער אויכט אריינגיין, אבער שמא ישהה בעמידה, אפשר אויב ער גייט אריין ביי די פעלד וועט ער בלייבן דארטן, ער וועט פארוויילן אביסל, ס'איז דערמאנט געווארן אין די גמרות פריער, און דער היתר אריינגיין אין די פעלד מצד שמיטה איז דאך נאר ללקט, איז אויב אזוי האט מען געמאכט א גזירה אז ער זאל נישט אריינגיין אין די פעלד בכלל, אבער די עיקר וויל מען זאגן אזוי, אז שמעון טאר נישט הנאה האבן פון ראובן, איז אז ס'איז אינמיטן יאר טאר ער נישט אריינגיין און טאר נישט נעמען פירות איז פשוט, אויב ס'איז שביעית מעג ער עסן די פירות אויב ער איז מצליח אנצוקומען צו די פירות פון אינדרויסן. נדר הימנו מאכל, אויב די נוסח הנדר איז געווען זאלסט נישט הנאה האבן דברי מאכל, איז דעמאלטס איז לפני שביעית, אויב מען האלט פאר שביעית יורה לתוך שדהו, אונז האבן שוין געהאט אין די פרק אנהייב אז אויב די נוסח איז געווען דו זאלסט נישט הנאה האבן פון מיר אזעלכע הנאות וואס האט א שייכות מיט עסן, איז דעמאלטס דריסת הרגל איז מותר, די לשון המשנה וואס דער סארט משנה איז אויך דא אין מסכת מגילה, אין בין נודר ממנו הנאה לנודר ממנו מאכל אלא דריסת הרגל, און נאך איין זאך, איז די דריסת הרגל איז די שורה, איז סתם אינמיטן יאר, אויב שמעון טאר נישט הנאה האבן פון ראובן, אבער די נוסח איז געווען זאלסט נישט הנאה האבן א מאכל'דיגע סארט הנאה, מעג ער אריינגיין ביי מיר אין פעלד. ואינו אוכל מן הפירות, אבער ער טאר נישט עסן פירות, ווייל פירות איז מאכל. זאגט די משנה, לאמיר זאגן ס'איז שביעית, קומט אויס אן אינטערעסאנטע זאך, יורד ואוכל, אריינגיין אין מיין פעלד מעג ער, ווייל מ'האט נאר גע'אסר'ט מאכל, עסן די פירות מעג ער, ווייל ס'איז שביעית, שביעית מעג מען עסן יענעמ'ס פירות, ס'איז כאילו א געשמאקע כאפ אז אין אזא סארט נוסח בלייבט מותר יורד ואוכל. זאגט די הייליגע גמרא, רב ושמואל דאמרי תרוייהו, א געשמאקע סוגיא, ביז סוף די סוגיא, עס איז פחות או יותר כמעט בסוף די בלאט, איז די מחלוקת רב ושמואל מיט רבי יוחנן וריש לקיש. רב ושמואל דאמרי תרוייהו האבן ביידע געזאגט אזוי, נכסי אדער נכסים אלו עליך, ס'ווענדט זיך ווי מ'איז גורס, מ'קען דערווייל אנהויבן מיט די גירסא וואס שטייט ביי אונז. נכסים אלו עליך איז אזוי, אויב א מענטש אסר'ט זיך זיינע נכסים אויף יענעם, לפני שביעית אין יורה לתוך שדהו ואינו אוכל מן הנוטות, אזוי האט מען געלערנט אין די משנה, יענער טאר נישט אריינגיין ביי מיר, ער טאר נישט עסן מיינע פירות. זאגט רב ושמואל, אף על פי שהגיעה שביעית, אויב די נדר האט מען געמאכט פאר שביעית, איז דעמאלטס בלייבט דער איסור אויף שביעית אויך. אזוי לערנט רב ושמואל, ברגע וואס עס האט שוין חל געווארן, איז דעמאלטס אפילו ווען ס'ווערט שביעית, איז די איסור וואס איך האב געמאכט אויף יענעם האט א כח צו צו נמשך ווערן ווייל ס'האט שוין אנגעהויבן פאר שביעית. אפילו ס'איז בעצם נייע פירות, אבער די נדר איז חל געווארן. ואם בשביעית נדר, און אויב די נדר איז געווען אין שביעית אליינס, דעמאלטס איז די הלכה וואס עס שטייט אין אונזער משנה אז אינו יורה לתוך שדהו אבל אוכל מן הנוטות. אין אנדערע ווערטער, ער טייטשט די משנה אזוי. ער זאגט, ווען עס איז געשטאנען אין די משנה די ערשטע צוויי שורות און נאכדעם ובשביעית, האט עס נישט געמיינט צו זאגן אז א מענטש האט געמאכט א נדר פאר שביעית, איז די הלכות פאר שביעית איז אזוי, און ווען ס'קומט שביעית בייט זיך די הלכות. נע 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 נע. די משנה רעדט וועגן צוויי באזונדערע ציורים. אין די ערשטע ציור רעדט די משנה אויב א מענטש האט געמאכט א נדר פאר שביעית, און די משנה זאגט אונז אז ס'ווערט אסור, און די משנה מיינט אין דעם רישא צו מחדש זיין א חידוש נוסף אין יענעם רישא, אז דו בלייבסט אסור, ס'קען ווערן שביעית צען מאל, ס'בלייבט. און יעצט פארשטייט מען אז די ערשטע צוויי שורות אין די משנה האט אויך געהאט א חידוש, א שענער חידוש. אדם אוסר את חברו גם לאחר שיצא מרשותו. אבער די צווייטע דין אין די משנה, דאס הייסט ביי די דריטע שורה אין די משנה הייבט זיך אן א נייע הלכה, אויב די נדר איז געווען אין שביעית אליין, דעמאלס האט עס אנדערע הלכות, אז אינו יורה לתוך שדהו אבל אוכל מן הנוטות. רבי יוחנן וריש לקיש, זאגט אבער די גמרא. זאגט די גמרא ורבי יוחנן וריש לקיש דאמרי תרוייהו, רבי יוחנן וריש לקיש זיי האבן זיך געדונגען מיט רב ושמואל, זיי האבן געלערנט אזוי, נחתו עליך לפני שביעית, אין יורד לתוך שדהו ואינו אוכל מן הנוטות. הגיעה שביעית, אינו יורד לתוך שדהו אבל אוכל את הנוטות. ער לערנט כפשוטו. האסט גע'אסר'ט פאר שביעית, ס'איז גוט אויף פאר שביעית, ברגע ס'קומט שביעית ווערט עס הפקר. אז ס'ווערט הפקר, קענסטו עס נישט אסר'ן. איז ווי לערנט, זאגט די הייליגע ר"ן, ווי לערנט רבי יוחנן וריש לקיש אונזער משנה? רבי יוחנן וריש לקיש לערנט אונזער משנה אז ס'רעדט זיך וועגן איין ציור. ס'איז נישט דא צוויי ציורים אין אונזער משנה. מענטש האט געמאכט א נדר פאר שביעית, און דעמאלטס איז אלס געווען אסור, און ווען די משנה זאגט די ווערטער ובשביעית, מיינט עס צו זאגן און ווען ס'קומט שביעית, האט זיך געביטן די הלכות פון דעם ארגינעלן נדר. האסט א מחלוקת דא, רב ושמואל רבי יוחנן וריש לקיש אין הלכה, און אויך אין טייטש אין די משנה. זאגט די גמרא לימא בהא קמיפלגי, לאמיר זאגן אז וואס איז די ויכוח, דרב ושמואל סברי, אדם אוסר דבר שברשותו אפילו לכשיצא מרשותו, רבי יוחנן וריש לקיש סברי, אין אדם אוסר דבר שברשותו לכשיצא מרשותו. לכאורה קען מען לערנען אז אין דעם איז געווען די מחלוקת. וואס איז די פשט? רב ושמואל האבן געהאלטן א חידוש, זיי האבן געהאלטן אזוי, אוודאי אוודאי איינמאל ס'איז שביעית, ס'איז הפקר, און איך האב נישט וואס אריינצורעדן אין דעם, אבער ווען דער חפץ איז נאך אלץ אין מיין בעלות, די קרקע מיט די תולדות פון דעם קרקע, מען דארף זאגן אז ער האט גע'אסר'ט די תולדות פון דעם קרקע, ווייל די פירות פון שביעית איז לא בא לעולם, אבער עס איז דאך דא דקל לפירותיו. אויב ווען ס'איז אונטער מיין בעלות, האט האב איך בכח ארויפצושטעלן דינים אפילו אויף א תקופה נאכדעם וואס ס'וועט ארויסגיין פון מיר. דאס איז דאס איז געווען, איז אוודאי שביעית קען מפקיר זיין סתם אזוי א זאך וואס איז געווען מיינע, אבער לו יצוייר איך האב ארויפגעלייגט דינים אויף דער חפץ, איז די דינים אויף די חפץ קענען זיין שפעטער אויך. ס'איז דא זייער אסאך דוגמאות אזא סארט זאך, מען קען עס זען אין די פיזישע וועלט, לאמיר זאגן א מענטש האט מזיק געווען א חפץ, איז אפילו ווען ס'וועט ארויסגיין פון זיין רשות דער קריץ איז געבליבן, דער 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 מום איז געבליבן אין דעם זאך, אדער אין די אין די וועלט פון מלמדים איז אזוי ווי א מצוי'דיגע זאך אז א מלמד פון כיתה ד' זאל אזוי האבן א טענה אויף די מלמד פון כיתה ג', איך לייד נאך פון דיינע פראבלעמען, איי ס'איז שוין לאנג יצא מרשותו של המלמד של כיתה ג', אבער וואס איז געשען איז געשען. טענה'ט רב ושמואל אז דער מין מושג גייט אריין אין די בעלות פון א מענטשן ווען ער האט א חפץ. איך קען עס אסר'ן? לאמיר פרעגן א שאלה. ווען א מענטש זאל גיין און ער זאל מאכן בשר בחלב, מאכט עס בשר בחלב, ער שיקט עס ווייטער, ער פארקויפט עס פאר א גוי, ס'איז בשר בחלב, איי ס'איז שוין נישט אין זיין רשות, אבער פאקט איז פאקט, מציאות איז מציאות, ס'איז נאך אלץ בשר בחלב. איז א בשר בחלב איז דאס טאקע א מציאות'דיגע סארט זאך, אדער ווען א מענטש האט עס געמאכט עבודה זרה וכדומה, א איסור הנאה, די חידוש פון רב ושמואל איז אז די סארטן זאכן קען מען אויך זאגן ווען די תורה האט מיר געזאגט איך קען ארויף לייגן א איסור, אז די תורה זאגט איך קען ארויף לייגן א איסור, דער עצם מושג אז איך קען זאגן אויף א חפץ דאס זאל זיין אסור איז דאך א חידוש, מהיכי תיתי, אבער די תורה האט געזאגט אז מען קען די ערשטע ד' נדרים. איז אויב אזוי קען עס גיין ווייטער אויך, און אויך ווען א מענטש פארקויפט עס למשל, אזוי ווי ווען מיר וועלן זען בהמשך, אין די סוף פון די סוגיא וועט מען מצמצם זיין די הלכה אויף אז ס'איז נישט אויף אלעמאל, אבער דער מושג גייט בלייבן א אמת'ע מושג, אז א מענטש קען אסר'ן א זאך גם לכשיצא מרשותו. על כל פנים, די גמרא וויל יעצט לערנען רב ושמואל רבי יוחנן וריש לקיש האבן זיך געדונגען אין דעם מושג אליינס, יא צו ניין, און די ר"ן זאגט אז. אז די גמרא יעצט האט געהאלטן אז רבי יוחנן וריש לקיש האבן זיך געדונגען מיט רב ושמואל אין אלע ציורים, דאס הייסט עס איז נישט משנה וועלכע נוסח איך נוץ, וואס וויל די ר"ן מיט דעם זאגן? מיר גייען יעצט לערנען א גאנצע המשך הגמרא וואס גייט זיך אריינלייגן אין די דקדוקים אין דעם. ווען ווערט עס אסור אויך אויף שפעטער? ווען ער האט געזאגט נכסים אלו אדער נאר אדער אויכט ווען ער האט געזאגט נכסיי? דאס הייסט ווען א מענטש זאגט אויף, ס'איז אלץ געבויט אויף א משנה שפעטער דף מ"ז נאך אביסל איז דא א משנה אז ווען א מענטש זאגט בית זה דער זאך זאל זיין אסור אויף מיר און ער זאגט נישט ביתי ער זאגט בית זה איז דעמאלטס ווערט עס אסור אויף דער מענטש אויף אלעמאל אויב ער זאגט ביתי צו וואס איז נאר ווען ס'ליגט ביי מיר איז מ'זעט דארטן אז ס'איז דא א נפקא מינה וועלכע נוסח מ'נוצט צו דער ווארט דער שפראך וואס ער נוצט מיינט ס'ליגט אין די ווערט אז ס'זאל בלייבן א איסור אויף שפעטער. יעצט אין די שלב האט די גמרא געלערנט אז רבי יוחנן וריש לקיש האבן זיך געדונגען מיט רב ושמואל אויף אלע לשונות. אויף אלע לשונות. יעצט מען דארף משים לב זיין אז אז מען קוקט אריין אין די סוגיא, קוקט גוט, מען מוז דאס זען מיט די אייגענע אויגן צו עס כאפן. ווען רב ושמואל האבן געזאגט זייער הלכה, האבן זיי געזאגט לפי די גירסא וואס שטייט אין אונזער גמרא, נכסים אלו עליך. און לגבי אזא סארט שפראך האבן זיי געזאגט בלייבט עס אסור אויף אלעמאל. ווען רבי יוחנן וריש לקיש האבן געזאגט זייער מימרא קוק, רבי יוחנן וריש לקיש דאמרי תרוייהו נכסי עליך, איז זיי נישט גערעדט וועגן די זעלבע נוסח. אבער דאך האט די גמרא יעצט פארשטאנען אז עס איז נישט מעלה ומוריד וואס די נוסח איז געווען, און רב ושמואל האלט אלעמאל אז עס איז שייך אזא סארט זאך, און רבי יוחנן וריש לקיש האלטן אלעמאל אז עס איז נישט שייך אזא סארט זאך. דער ר"ן רעדט אויס פארוואס די גמרא האט אפגעלערנט אזוי, ווייל ווען נישט וואס מען זאל לערנען אזוי וועט זיין א קשיא אויף די משנה וואס איז די חידוש, ולכן האט מען האט מען געוואלט אזוי טייטשן. כ'וויל זיך אויסלערנען א משהו מער, רבי יוחנן וריש לקיש לערנען אז די גאנצע משנה איז איין בבא. מ'האט יעצט אויסגערעדט אז לויט רבי יוחנן וריש לקיש די גאנצע משנה רעדט וועגן איין ציור, א מענטש האט געמאכט א נדר פאר שביעית, און פאר שביעית האט ער געזאגט אז די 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 זאלסט נישט הנאה האבן פון מיר, וואס איז די הלכות? יענער טאר נישט הנאה האבן פון די קרקע. און וואס איז מיט נאך שביעית? נאך שביעית קומט אזוי און אזוי די הלכה. האט די ר"ן געזאגט, די גמרא האט געהאט וואס איז די חידוש פון די רישא לויט רבי יוחנן וריש לקיש, אז אויב א מענטש אסר'ט אז יענער טאר נישט הנאה האבן, טאר יענער נישט אריינגיין ביי מיר, און יענער טאר נישט עסן מיינע פירות. שלום עליכם. כ'מיין עס איז גארנישט געזאגט. דאס איז די סיבה פארוואס ס'איז דא א געשמאק צו זאגן אז רבי יוחנן וריש לקיש האבן געזאגט דאך עפעס זייער שטארק. רבי יוחנן וריש לקיש זאגן אז אפילו ווען א מענטש זאגט נכסים אלו זאלן זיין אסור, וועט עס ווערן אסור נאר ביז שביעית, און ברגע וואס ס'ווערט שביעית וועט עס ווערן מותר. להודיעך כוחו אז זיי האלטן אז אין יעדע לשון וואס דו זאלסט נאר נוצן גייט עס ווערן מותר ווען ס'קומט שביעית. אבער אויב מיר זאלן זאגן אז זיי האבן עס נאר געזאגט ביי זייער ביי דער נוסח וואס איז ממילא משמע אויף אזוי, האבן זיי דאך נישט געזאגט קיין גרויסע חידוש. פארדעם האט מען געוואלט איינזעצן די מחלוקת איז צו מען קען אסר'ן א זאך לאחר שיצא מרשותו. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. די גמרא פרעגט צוויי קשיות אויף דעם, אז מיר ווילן אפטייטשן אז רבי יוחנן וריש לקיש האלטן אז ס'איז קיינמאל נישט שייך. ותסברא, איין קשיא איז, מי איכא למאן דאמר אין אדם אוסר דבר שברשותו לקראת שיצא מרשותו, אם כן ניפלגו בנכסים אלו וכל שכן בנכסי. די גמרא זאגט, וואלט רבי יוחנן וריש לקיש געדארפט ארויסברענגען זייער שיטה מיטן זאגן די ווערטער נכסים אלו, ווייל דאס איז די עיקר חידוש זייערע. פארוואס האט רבי יוחנן וריש לקיש געזאגט, א מענטש וואס האט געזאגט נכסי עליך, ווערט עס אסור נאר ביז שביעית און נאכדעם ווערט עס מותר. אויב ס'איז אמת ווי די אפטייטש וואלטן אוודאי זיי געדארפט ארויסברענגען דעם נשמה אז אפילו ביי נכסים אלו. דאס הייסט ווען רבי יוחנן וריש לקיש נוצט א אנדערע פארעווע שפראך איז גלייך די משמעות ווייל די שפראך איז געווען פארע פארדעם ווערט עס מותר ביי שביעית. אויב ס'איז אמת דער הסבר וואס מיר האבן געגעבן האט עס נישט מיט די שפראך ווייל וועלכע שפראך אין די וועלט דו וועסט נוצן וועט עס בלייבן אסור אויף אלעמאל. אנטשולדיגט, וועט עס נישט קענען בלייבן אסור שפעטער. האבן זיי דאס געמוזט זאגן. אויב זיי ווילן ארויסברענגען אי אפשר לאסור דבר לאחר שיצא מרשותו, וואלסטו געדארפט זאגן, אמר כך או כך, ס'איז נישט משנה אפילו דו זאגסט נכסים אלו. איין קשיא. צווייטע קשיא, ותו הא תנן דאדם אוסר דבר שברשותו לכשיצא מרשותו. ס'איז א בפירוש'ע משנה. עס איז שייך אזא זאך, מ'האט עס פריער דערמאנט, דתנן, האומר לבנו קונם שאתה נהנה לי. א מענטש, אונז האבן פריער דערמאנט א אנדערע משנה. אבער דא האסטו אזא משנה, ס'שטייט, א מענטש האט געזאגט פאר זיין זון, איך לאז דיר נישט הנאה האבן פון מיינע זאכן גארנישט, איז די הלכה איז, מת יירשנו, שטעל אפ, וואס הייסט מת יירשנו? דאס איז געווען ווילאנג די טאטע האט געלעבט, אבער די טאטע לעבט שוין נישט, עס איז שוין נישט די טאטע'ס, יעצט קומט די הייליגע תורה, די תורה זאגט אז ער איז יורש, נו אויב אזוי האב איך נישט קיין הנאה פון אים, איך בין נישט עובר אויף זיין נדר, די לשון פון די ר"ן קוק די לעצטע שורה, צוויי דריי ווערטער די לעצטע שורה, אם מת יירשנו, דלאו מדידיה מיתהני, איך האב נישט קיין הנאה פון מיין טאטע, אלא מירושתיה דזכיה דרחמנא. שוין. זאגט די משנה ווייטער, אבער אויב די טאטע האט געזאגט איך וויל נישט זאלסט הנאה האבן פון מיר, פון מיינע נכסים, בחייו ובמותו, מיר גייען אריבער מ"ב עמוד ב', דעמאלטס אם מת לא יירשנו. איז די ר"ן זאגט אז ס'איז נישט מדויק די ווערטער לא יירשנו, ווייל ער איז נישט באלעבאס צו מחליט זיין אז די קינד, אז ס'איז נישט דא ירושה, ירושה איז א זאך וואס די תורה גיט, די ר"ן די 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 משנה מיינט צו זאגן אז אויב די טאטע גייט אוועק פון די וועלט און דער קינד באקומט די ירושה, גייט אבער די קינד שפעטער נישט קיין הנאה האבן פון דעם, ווייל די כח פון די טאטע צו אסר'ן דער נכס איז מצליח זיך ארויפצוזעצן, זיך צו אנטון אויף דער נכס, און ס'גייט מיט מיט די ירושה. יא, על כל פנים האט מען געזען אין די משנה אז. א מענטש האט בכח צו אסר'ן א חפץ גם לאחר שיצא מרשותו. אויב אזוי איז נישט געשמאק צו זאגן, ס'איז א סתם משנה. נישט געשמאק צו זאגן אז רבי יוחנן וריש לקיש האלטן אז ס'איז נישט דא אזא מין מציאות. לכאורה אמאל האלטן זיי נישט אזוי, אבער עס איז דא אזא זאך. יעצט איז כדאי סתם א געשמאקע זאך צו וויסן, אונז האבן יעצט געזאגט בדרך אגב, אז ווען די טאטע זאגט בחייו ובמותו, און ס'גייט בירושה, איז הגם די לשון המשנה איז לא יירשנו, אבער ס'מיינט נישט אז ס'גייט נישט בירושה, ווייל דאס איז א מציאות, ס'מיינט צו זאגן אז ער וועט נישט קענען הנאה האבן פון דעם, ס'בלייבט אסור בהנאה. דאס זאגט די ר"ן. די ר"ן זאגט אז, נע, ער קען נישט, ער קען נישט פארקויפן ווייל ער טאר נישט הנאה האבן פון דעם. ס'איז זיינע אבער ער טאר נישט הנאה האבן, אזוי ווי אלע איסורי הנאה. יעצט פאר דעם איז וויכטיג צו וויסן אז ס'דא אסאך ראשונים וואס זיי טייטשן יענע משנה יא כפשוטו, אז ס'שטייט לא יירשנו. אויף וואס האט דאס געבויט? איז דא אסאך רעדן די אחרונים, אבער איין גאר געשמאקע גאנג איז, אז ס'איז ידוע די קצות, די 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 מושג, אז א זאך וואס א מענטש האט נישט קיין שום הנאה אין דעם, האט ער נישט קיין כח צו האבן א בעלות אויף דעם. אז ס'איז נישט דא קיין בעלות אויף איסור הנאה, ס'בויט זיך אויף א משנה, מקדש באיסור הנאה, אינה מקודשת. אבער די נקודה איז, מיין בעלות דארף האבן א משמעות, אז איך קען עפעס עפעס טון מיט דעם. אויב איך האב נישט קיין שום הנאה, דאס מיינט אז איך האב נישט קיין בעלות, איך האב נישט קיין שום בעלות אויף דעם. לויט די גאנג איז זייער געשמאק די אנדערע ראשונים. אם מת גייט עס אזוי, בעצם דארף זיין ירושה, אוודאי אוודאי. אבער אויב ס'חל אז ער קען נישט הנאה האבן פון דעם, איז ממילא קען עס נישט ווערן זיינע. ס'קען נישט ווערן שלו אויב ס'איז שוין ממילא נישט געווען נישט געווען מותר בהנאה. שוין כך או כך. אבער אין די אין די שקלא וטריא פון די סוגיא זייער געשמאק. אונז האבן געוואלט אפלערנען רבי יוחנן וריש לקיש האלטן אז ס'איז נישט דא א מושג אסר'ן א זאך לאחר שיצא מרשותי. שטייט אויף ערשטע משנה אז מ'קען יא. ענטפערט די גמרא, שאני הכא, דקאמר ליה בחייו ובמותו. וואס מיינט די ווערטער? זאגט דער ר"ן אז די גמרא יעצט גייט אראפ א דרגה פון וואס מ'האט פריער געהאלטן. טאקע ביז דער שאני הכא האבן מיר געלערנט אז ר' יוחנן וריש לקיש האלטן אז מ'קען קיינמאל נישט אסר'ן א זאך לאחר שיצא מרשותי ווייל ס'איז נישט אונטער מיר. אבער יעצט צוליב טאקע די משנה גייען מיר א דרגה און מיר זאגן לאמיר זאגן דער מענטש וועט ארויסרעדן רחל בתך הקטנה אז איך וויל עס אסר'ן לאחר שיצא מרשותי קען מען, ס'איז דא אזא זאך. אבער ביי אונזערע לשונות אין אונזער משנה איז דאס נישט גענוג קלאר. דאס הייסט, פריער האט מען טאקע געלערנט אז זיי דינגען זיך אינגאנצן, און יעצט ביי דער שאני הכא, ס'איז אזוי ווי ס'וואלט געשטאנען אלא שאני הכא, ווייל ס'איז אביסל חוזר געווען, מיר בייטן יעצט אביסל. רבי יוחנן וריש לקיש האלטן ס'איז דא אזא מושג, אבער נישט ביי אונז. פרעגט די ר"ן, אבער לכאורה ביי אונז האט ער דאך אויך גערעדט קלאר, ווייל ווען א מענטש זאגט נכסים אלו, לכאורה מיינט ער צו זאגן די נכסים וואס נישט משנה וואס דאס איז ווען דאס איז זאל עס בלייבן אסור אויף אלעמאל, און מען זעט אז דער שפראך מיינט אויף אלעמאל, פון די משנה וואס מיר האבן פריער דערמאנט בית זה אסור עלי בלייבט אסור אויף אלעמאל. איז די ר"ן ענטפערט אז ס'איז נישט גענוג קלאר, און ער מסביר אויך פארוואס. ער זאגט אזוי, חייו ובמותו די קלארסטע. נישטא דא וואס צו האנדלען, בחייו ובמותו די קלארסטע. ער זאגט ביי בית זה וואו ס'שטייט אז דאס הייסט אויך קלאר, דאס איז צוליב דעם ווייל א מענטש אסר'ט עס אויף זיך אליין. ווען א מענטש אסר'ט עס אויף זיך אליינס, איז דעמאלס איז דא א זייער א שטארקע סברה אז ער איז ברוגז אויף דעם שטוב, עס האט נישט קיין גוטע מזל אין דעם שטוב, א גאנצע מעשה. ולכן האט ער געזאגט בית זה אסור עלי. אבער ווען א מענטש אסר'ט אז ער וויל נישט יענער זאל הנאה האבן פון מיר, נישט איך אסר זיך אויף זיך אליינס, איך זאג ראובן זאל נישט הנאה האבן פון מיר, און איך זאג סך הכל די ווארט אלו, איך האב נישט געזאגט בחייו ובמותו, איז נישט גענוג קלאר אז ס'איז 100% אז ער מיינט אים צו אסר'ן נאכדעם, ווייל נארמאל די סברא וואלט געמיינט, ווילאנג איך בין דא און ער איז דא, לאמיר זיך טיילן. אזוי ווי אברהם האט געזאגט פאר לבן, איך מיין ס'וועט זיין בעסער דו גיי, איך גיי. אבער נאכדעם וואס איך בין שוין נישט דא אויף די וועלט, און ס'איז פארקויפט געווארן פאר א צווייטע, ס'איז אנגעקומען ערגעץ אנדערש, איז דעמאלטס דארף עס נישט זיין. על כל פנים, איז דאס איז די מהלך פון די ר"ן אין די סוגיא. רב ושמואל דינגען זיך מיט ר' יוחנן וריש לקיש, ביי די אלע לשונות וואס עס שטייט דא, נכסי עלי, נכסים אלו. אבער וואס? די סברה, די נשמה פון דעם איז נישט געווען אז ס'איז נישט שייך אזא זאך. ס'איז נאר אז דער מושג פון אסר'ן לאחר שיצא מרשותי איז נאר ווען ס'איז 100% קלאר, און ביי די אלע לשונות איז עס נישט 100% קלאר, בית זה אסור עלי איז 100% קלאר, און חייו ובמותו איז 100% קלאר. אבער נכסי עליך און נכסים אלו אסורין עליך איז די מחלוקת רב ושמואל רבי יוחנן וריש לקיש. זאגט די גמרא. מכל מקום קשיא. מכל מקום קשיא איז טייטש, אויב מען געדענקט, מ'האט געפרעגט צוויי קשיות אויף רבי יוחנן וריש לקיש. איינע איז געווען פון האומר לבנו קונם שאתה נהנה לי מת יירשנו בחייו ובמותו לא יירשנו, דאס האט מען פארענטפערט. חי ומות איז א קלארע לשון. אבער פריער האט מען געפרעגט, אויב רבי יוחנן וריש לקיש דינגען זיך מיט רב ושמואל אפילו ביי נכסים אלו, פארוואס האט רבי יוחנן וריש לקיש נישט גענוצט די ווערטער נכסים אלו? דאס דאס בלייבט שווער, זאגט די גמרא, אלא בנכסים אלו כולי עלמא לא פליגי, איז גייט מען אראפ יעצט נאך א דרגה פון פריער, אז מען דארף זאגן אז טאקע ביי נכסים אלו איז נישט דא קיין מחלוקת, און דאס איז די סיבה פארוואס רבי יוחנן וריש לקיש האבן געגעבן אזא לויף צו נכסי, ווייל זיי דינגען זיך נאר ביי נכסי, נכסים אלו איז א שפראך וואס איז אויך גענוג קלאר אז אלע זאלן האלטן אז ס'בלייבט אסור נאכדעם. אזוי ווי ביי זה, אין די שלב פון די גמרא איז אזוי ווי ביי זה, אזוי ביי אזוי, אלע זענען מסכים ס'בלייבט אסור אויף אלעמאל, כי פליגי בנכסי, רב ושמואל סברי לא שנא נכסים אלו לא שנא נכסי אדם עושה, רבי יוחנן וריש לקיש סברי, נכסים אלו אדם עושה, נכסי סתם אזוי אין אדם עושה. איז דאס איז פשט רבי יוחנן וריש לקיש האבן געגעבן אזא אזא בייט. רב ושמואל האבן געזאגט זייער הלכה ביי נכסים אלו, האט האט רבי יוחנן וריש לקיש געזאגט אזוי, זיי רבי יוחנן וריש לקיש האבן געוואוסט אז רב ושמואל זאגן זייער שיטה אלעמאל, האט האט רבי יוחנן געזאגט, ביי נכסים אלו בין איך מסכים, אבער ביי נכסי בין איך נישט מסכים. פארוואס? ווייל נכסי איז נישט קיין סיבה צו טראכטן אז אויף אלעמאל, איז מהיכי תיתי ס'זאל זיין אויף אלעמאל. זאגט די גמרא, א מינוט נאר. ווען מ'האלט ביי די שלב, איז דארף מען, האט דער ר"ן צוגעלייגט נאך איין קלייניגקייט, אז ווי וועט מען יעצט טייטשן די משנה? ביז יעצט האט מען געהאט א משנה פון רב ושמואל, א משנה פון רבי יוחנן וריש לקיש. יעצט, אויב זיי זענען ביידע מסכים ביי נכסים אלו, אז וואס? אז ס'בלייבט אסור אויף אלעמאל, וועט רבי יוחנן וריש לקיש אויך האלטן ווי רב ושמואל, אז די משנה רעדט וועגן צוויי באזונדערע ציורים, און די משנה זאגט אונז ביי נכסים אלו זאל עס זיין אסור אויף אלעמאל אויב מ'האט געמאכט די נדר פאר שביעית, און אויב מ'האט געמאכט די נדר ביז שביעית, איז דעמאלטס טאקע איז דאס מותר. יא, אזוי קומט אויס. יא. די ר"ן זאגט נאך איין פרט, אז רב ושמואל האלטן אז ביי נכסי ווערט עס אויכט אסור אויף אלעמאל, מיט דעם דינגען זיך מיט יוחנן וריש לקיש אין דעם שלב, אלס איינע פון צוויי סיבות. אדער ווייל זיי האלטן אז נכסי איז טאקע אויכט משמע, אדער זיי האבן געהאלטן אז ווען א מענטש אסר'ט איז תו לא פקע. פארדעם האבן זיי געהאלטן אז אפילו אזא סארט שפראך איז נישט משנה וואס ער זאגט, ברגע וואס ס'ווערט אסור איז עס א דין אזוי ווי פשטא, כ'מיין ס'איז שוין חל אויף שפעטער אויך ווייל ס'קען נישט אראפגיין, אזוי ווי ביי פדה, יא, ס'גייט נישט אראפ די זאך בכדי. שוין, זאגט די הייליגע גמרא אבער די גאנצע. לכאורה. זאגט די גמרא ווייטער ומי איכא למאן דאמר לא שנא נכסים אלו ולא שנא נכסי, פרעגט יעצט די גמרא א פארקערטע קשיא, די קשיא איז א קשיא אויף רב ושמואל, פארוואס אה אלעמאל ווערט עס אסור? ביסט שוין מגזים אזוי אלעמאל, יעצט איז די קשיא פארקערט, והתנן האומר לחבירו קודם לתוך ביתך שאני נכנס, שדך שאני לוקח, מת או שמכרה לאחר איז מותר. דאס איז די משנה וואס מ'האלט אין איין דערמאנען ביי זה, די רישא איז, ער האט נישט געזאגט זה, ער האט געזאגט שדך, ביתך, איז אויב יענער איז שוין נישט דא, אדער יענער האט עס פארקויפט, ווערט עס מותר. אויב מ'האט געזאגט בית זה, לבית זה שאני נכנס שדה זו שאני לוקח, דעמאלטס מת או שמכרה לאחר איז אסור. איז די קשיא איז, ס'איז טאקע דא א אמת אז מ'קען אסר'ן א זאך לאחר שיצא מרשותו, אבער פארוואס מיט אלע לשונות? ווען א מענטש זאגט סתם אזוי נכסי אדער אדער ביתך אזעלכע סארט לשונות ווערט עס נאך אסור ווילאנג ס'איז ביי דעם רשות, ס'איז געגאנגען צו מכרה לאחר איז עס שוין נישט דא. זאגט די גמרא אלא כי אמרי רבי יוחנן וריש לקיש בנכסי ורב ושמואל בנכסים אלו בנכסים אלו ולא פליגי, אוי ווי זיס. זאגט די גמרא ס'איז גאר קיינמאל קיין מחלוקת נישט געווען, ס'איז דא צוויי הלכות, איין הלכה איז ווען מ'זאגט נכסים אלו בלייבט עס אויף אלעמאל, ס'איז דא א אנדערע הלכה ווען מ'זאגט נכסי בלייבט עס נאר אויף יעצט, מ'איז אראפגעגאנגען מ'איז אראפגעגאנגען מ'איז אראפגעגאנגען ביז ס'איז געבליבן אויס מחלוקת, אלע מחלוקת'ן למעשה ווערט בטל מיט אזא מהלך, אויף דעם קריגט מען זיך נישט, אויף דעם קריגט מען זיך נישט, ביז מ'קומט צו אויף דעם קריגט מען זיך בכלל נישט, איז זייער זייער געשמאק אויב אזוי אז ס'איז דא צוויי סארטן לשונות, ס'איז דא אזא סארט לשון, ס'איז דא אזא סארט לשון. און אויב אזוי קען מען קען מען בלייבן אז ס'איז בכלל נישט קיין מחלוקת. יא, און יעצט, אה, איז דער ר"ן קוקט אריין אלא, דאס איז בערך אזא צען שורות אריין אין די ברייטע, אלא כי אמרי רבי יוחנן וריש לקיש בנכסי, רב ושמואל בנכסי אלו, ולא פליגי כלומר דרב ושמואל מוקלין למתניתין באומר נכסים אלו, דכיוון דאמר אלו, אף על גב דאמר נכסי, הרי כאילו אמר נכסים אלו, זיי ווילן, זעסט וואס שטייט דא, אפילו דו זאגסט נכסי אלו, איז דעמאלטס בלייבט עס אסור אפילו לאחר שהגיע שביעית. און אויב אזוי, וואס איז די געשמאק פון דעם אז רישא רבתי קא משמע לן? אז די רישא האט אויך א חידוש אז ס'בלייבט אסור אין שביעית אויך אויב איך האב עס געמאכט לפני שביעית. די ווארט לפני איז אויך גאר געשמאק יעצט. ווען אונז האבן געלערנט די משנה האבן מיר געזאגט נישט שביעית איז די הלכה אזוי ובשביעית איז די הלכה אנדערש. וואס איז דווקא לפני שביעית? אחרי שביעית איז אויך אזוי. אבער יעצט למסקנת הגמרא איז דאך אזוי צוקער זיס. די גאנצע חידוש איז לכולי עלמא אז אויב איך האב געמאכט דעם נדר בשש בלייבט עס אויך בשביעית די זעלבע הלכות אז ס'איז אסור אויף אויך די פירות זענען אסור פאר דעם ווייל ער האט געזאגט אלו ווייל די משנה רעדט זיך לויט אלעמען ער האט געזאגט אלו זאגט ער און אויב אזוי ליגט אויך א מעלה אז ס'איז דא א חידוש אין די רישא אזוי פירט ער אויס רבי יוחנן וריש לקיש נמי הכי מוקמא למתניתין זיי האבן זיך נישט וואס צו דינגען די משנה איז גוט זיי האלטן אזוי זיי זאגן נאר א הלכה אינדרויסן פון די משנה, והכי קאמרי, לויט היסק הדעתין דמתניתין דקתני, דער חידוש'דיגע דין וואס עס שטייט אפילו הגיע שביעית אינו יורד ואינו אוכל זאלסטו נישט מיינען מסוכמין אפילו בנכסי, פארוואס? ווייל דו וועסט מיינען אז טעמא משום דכיון דנחית בהו איסורא תו לא פקע, אויב מען גייט מיט די סברה, און וואס איז משנה וואס מען זאגט, ברגע ס'ווערט אסור ווערט עס אסור אויף אלעמאל. דליתא, זיי זענען פשוט געקומען זאגן, זיי זיך נישט טועה אז מען קען זאגן די הלכה אויך ביי נכסי, אלא כל היכא דלא אמר אלא נכסי, און ער האט נישט געזאגט אלו, לא מיתסרי, אלא כי איתנהו ברשותו, אבער ווען ס'וועט קומען שביעית אוכל מן הנוטות, דפקע לו איסורייהו. אויב אזוי שטימט דאס לויט, שטימט דאס אינגאנצן. יא, נאר צולייגן איין קלייניגקייט וואס די ר"ן זאגט ביים סוף, א געשמאק ווי די ר"ן האט עס עומד געווען, ס'שפירט זיך אזוי ווי א אור החיים הקדוש. די ר"ן זאגט אין די גאנצע סוגיא, יעדע מאל שטייט רב ושמואל פאר רבי יוחנן וריש לקיש. וואס האלט רב ושמואל? זיי זענען א דור פריער. שפעטער וואס האלט רבי יוחנן וריש לקיש? זאגט ער, פארוואס ביי די סוף אלא שטייט אלא כי אמרי רבי יוחנן וריש לקיש בנכסי ורב ושמואל בנכסים אלו? פארוואס קען מען נישט זאגן די זעלבע נוסח ווי פריער, אלא כי אמרי רב ושמואל בנכסים אלו, רבי יוחנן וריש לקיש בנכסי, סתם אין די סדר? זאגט די ר"ן אז ונראה בעיני זאגט ער, אז היות די גאנצע שקלא וטריא האט מען גערעדט פשט נקטינן האט מען געהאלטן אז רבי יוחנן וריש לקיש קיימי אמתלאי דרב ושמואל לאפלוגי עליה מ'האט א גאנצע צייט געהאלטן אז רב ושמואל אז רבי יוחנן וריש לקיש זענען זיך געקומען דינגען איז דא די מימרא וואס דער וואס האט געזאגט דער ערשטע נאכדעם דא די וואס זענען זיך געקומען דינגען אויף אים. אבער יעצט היות אז מיר ווילן זאגן אז ביידע זענען דיבורים וואס איינער דינגט זיך נישט מיט די צווייטע, איז ווי אזוי ברענגט מען דאס ארויס? מען זאגט ס'האט נישט קיין שייכות, ער וואלט בעצם געקענט קומען פאר אים אויך, ווייל איינער איז זיך נישט, ער דינגט זיך נישט אויף אים, ער זאגט זיין הלכה, ער זאגט זיין הלכה. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, ובשביעית אינו יורד לתוך שדהו וכו', א הלכה פון שביעית, אז אויב עס איז אסור בשביעית, איז די פירות טאר ער נישט עסן, די פירות מעג ער עסן ווייל ס'איז נישט יענעמ'ס, אבער אריינגיין טאר מען נישט. פרעגט די גמרא מאי שנא דאוכל מן הנוטות דפירי דהפקירא אינון, ער מעג עסן פון די פירות ווייל ער האט נישט הנאה פון אים ווייל ס'איז הפקר, ארעא נמי אפקרה, די הלכה איז דאך אז דער פעלד אליינס ווערט הפקר. איז צוויי תשובות, אמר עולא איין גאנג איז בעומדים אילנות על הגבולים, איז אויב אזוי קומט אויס אזוי, אין הכי נמי, אילנות וואס זענען אינמיטן פון די שדה מעג יענער אריינגיין און נעמען, נאר מען רעדט דא אז ס'איז דא אילנות און ער וויל נעמען פון די אילנות פון די זייט, איז ער האט נישט קיין רשות סתם אריינגיין ביי יענעם, אויב דו קענסט עס נעמען פון אינדרויסן, נעם עס פון אינדרויסן, דאס מיינט די משנה צו זאגן, סתם גיי נישט אריין. רבי שמעון בן אליקים אמר, גזירה שמא ישהה בעמידה, אז ס'איז דא אפילו צו מלקט זיין אילנות שבאמצע השדה, דא א נייע הלכה אז ער טאר נישט אריינגיין, מדינא וואלט מען געמעגט, אבער מדרבנן טאר מען נישט ווייל מ'האט מורא אז ער וועט בלייבן דארטן, זאגט די ר"ן וואס מיר האבן דעמאלטס געלערנט, אז דא זעט מען אז ס'איז דא א חשש שמא ישהה אפילו ווען ער שטייט, און ביי א חולש שטייט אז די סארטן פראבלעמען נאר אויב דו זעצט זיך אוועק האט מען מורא וועט ער בלייבן, וואס איז די חילוק? זאגט די ר"ן התם היינו טעמא, ווייל די דרך פון א מבקר איז צו זיצן, ווען דו זאגסט אים אז ער זאל שטיין האט ער א היכר ולא ישהה, אבער דא וועלכע היכר האט ער? די דרך איז אלעמאל צו שטיין, אויב אזוי איז שייך א גזירה אפילו ווען מען שטייט.